Lah, ada dini di pejarakan. Ini sudah desa dengan di pejarakan ini. Ngiring lanturang pamargi ini. Nah, ini kita kan sampun minakon di barak, penjara. Terus, Ratu. Ada. Beli Agung, beli. Gegean, gegean. Beli Agung, tiang apa calon kurenan Beli Agung, eh? Iya. Calon ketemu, calon. Mangkin, mangkin, nuhun. Sira dadosin puniki mangkin kacau jeng tiang raos. Tiang sampun putrin riki ring puri pejarakan. Pejarakan? Arin ri. Terus sinampura aja. Bapak suwe-suwe. Wis usah man simpang ini di pejarakan. Itu yang dari udah bagus. Man, itu gimana? Di rumah. Oke. Wani mula bagus, tak lo pasti kejegeg, Adi. Kemudian ngejek ngeboh-ngebohan kene ya. Sentrak gitu tuh. Oh, kalau gede. Sentrak. Sentrak. Main malu. Tapi, tapi, tapi. Iki ampun becik. Iki. Itu orang lumas kasur tuh. Adi gitu. Ngone gede nih. Menyot apa tuh? Nyot, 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 nyot. Eh, Beli Agung, Paman, yaston boden tiang cara lesung. Jangan, jangan kenceng mencelempung, ya, Agung. Yaston boden cara lesung, dijamin sing mencelempung. Oh, yan saja. Mriki saged sampun bacang. Anu déwané. Tebusan dadi orang tetagon, kéngkén jatinipun. Agung sampun calon tetagon titiang. Sebenah gitu. Yén dadi, tiosan kemeni rereh nggih. Wening I Déwa pang sida nawang. Sujatiné, suba ngelah tetagon wiadin gegelang. Ini aku mau tetagon. Mangkin nuwun, Beli Agung. Mangkin nuwun. Icén yang berusaha nih. Berusaha. Tapi kita mau usaha gitu. Oh. Ya bagus kene, Beli Agung. Dados yang gedenya ya, Agung. Kan gede. Kamu, napi malih? Ya pamit ya. Kalau Gunung Dewa kan sampun madué tetagon. Yén niki kumati ambil kalau Gunung Dewa kan playboy. Iya, orang demen. Oh, kan senang, Pak. Mas, tadi jangan itu. Si ada kena. Guna laut. Jalan biasa. Nyablok sih. Nyablok sih. Beli Agung. Udah beli sayang. Sekenang beli baju. Tiang mendoakan apang beli banyak uang. Ingetang beli tresna buta materi. Meli skincare, sing nyandang 5 tali. Wah, lawan tuh, lawan tuh. Ini nggak gede mau? Ya. Nah, ini dua gede. Tenang adi sayang, beli pasti berjuang untuk kamu sayang. Engkén saat asalnya. Tenang adik sayang, beli lakar buktikan untuk kamu sayang. Hujan badai kulalui. Beli berjanji ngaé adi happy. Mayasin adi, pang nyak cara memedi. Adi memedi. Memedi, nggak tahu memedi ya? Memedi. Memikat, menarik di hati. Iya, nah. Macam kawin suntik kan ya sih. Pada paman, pada paman bangkung, lah. Sing bangkung, céléng. Beli Agung. Jadi? Meli keripik, meli kedondong. Artinya? Mik tok dong. Karena wénten baos sari tan mari pananing kumbah. Yén nak luh ngalih nak muani, luh miskin kincah. Ané antas nak muani, gumanti rereh ané nak luh. Dados laksana kéto. Élingang adi kayun Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Nah, nang niki kuasané begodané niki ring margi. Mangkin matur kayun, yasa. Ampurayang ya. Nah, duaning suba kemanten ngelah tetagon, mirip I Déwa pang nawang, kan ada pewayangané. Pewayangané? Apa sih ya? Makanya calon tetagon beli ini tolé-tolé, kan seksian kerja. Niki tetagon Ida Dwagung. Ih, amun tuh jegég. Yén ada, ada tuh beli, yén ada. Ini makanan sentrat lagi. Wah, cok, saya. Jadi, pang sida nawang, angané Déwa niki pemanten ya. Dilung. Nah. Dilung. Jadi sakit bikin Déwa presida nyaihin. Ini lo budak, tak kabel itu pasti ke beli tak. Iya, yang ini ngénten, urusan ya tuh. Yang urusan pamit ini ngénten. Walah. Ya, kenapa Beli Agung? Rarisa, rarisa. Yang urusan pamit Beli Agung ya. Terus Beli Agung. Ini yang pesaing. Tetagon Palungguh Cokor I Déwa. Sakit ada dini, loh. Yang pisan sikian titiang. Titiang gumanti ngetut uri lampah Palungguh Cokor I Déwa. Wéh, lo ngetut lampah. Lah. Terus ini belum latihan. Sedang becik kok. Nah, kuala. Nah, ada aja nak ada ngelah itu di pejalakan. Melet pang sida nawang, kéngkén pewayangan itu. Subuh ya serahan. Sing ada. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Iya, udah, udah, udah. Loh, udah. Iya, loh, udah. Tiang loh udah. Loh, udah. Udah. Loh, tiang loh udah. Iya, makanya aku loh udah. Saya jadi patuh gini, nah. Tadi dua dan loh udah, nah. Loh udah, udah. Gini, nah. Sujatiné nyén loh udah sujatiné. Nah, jadi kéto. Oh iya. Ada, ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Pudak? Titiang Luh Pudak. Titiang, Beli Agung, titiang Luh Pudak, nah. Bedak yang bingung gue. Agung, yan sapuniki parindikané, ugra titiang matur inggih, ini becik matur ring Ida, ipun Palungguh Cokor Déwa sané inggih ring kene pejalakan. Nah, bener. Cocok, sida nganten yén suba. Ané gumanti mijilan sinah pasti kenawan nggih sida cedokan nah. Nggih, ada titiang. Aman, nggih, gitu, gelah temenan. Inggih, inggih, lurus, lurus. Pisan titiang tan uning sami sira Kuda tiang niki wénten. Ngaku ipun Luh Kuda, taler ipun Luh Kuda. Sumarma ring tiang, silakan ya. Menawi ibu sida ngelingang, sami celokan ibu sujati niki. Bingung, bingung, bingung. Nah, bingung. Dadi dé pelangané jani kémonan ibu. Sing kena masih ban ibu ngingetin. Niki maka sujatiné Luh Kuda. Kéwala kéné. Dé Déwa Sumaniané. Apan ada pusaka né mautama né linggihang ibu ditu di Merajan Agung. Kawigunané sing ada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas I Déwa, yén mulus tuah patut sida kadangan. Jani kéné. Ulengang kayun I Déwané. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, apan tepaica né mautama, né pundut ibu uli puri, dapura. Saking dapura. Jalan tedunané jani. Nggih. Cihnayang kénkén kawigunané, pang sida ja nepasin wicarané buka jani. Dumugi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Ngelingin sira titiang. Dua benar. Barang-barang rasanya. Belilah kartu. Kéné, udah. Dong suba mailah anak Kebo Aji. Rasa kangen anak Kebo Aji. Dong tekaning teka dini dadi ketugas. Wénten pangabén sampun wénten iriki ring pajarakan. Kedéh mawinan wénten titiang iriki. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang, Ratu. Lédangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli iriki ring purin titiang. Sané mangkin napi men pacang baosang malih? Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pajarakan. Ngiring sen sareng-sareng nepasin wicarané kadi mangkin nganinin purin titiang iriki ring pajarakan. Adi, sing madaya anak Kebo Beli. Rug jagat dapura. Kéwala kada beli. Sakéwanten pinunas titiang ring anggan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin. Lédangang pisan. Paman, beli, sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahinané mangkin suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Duh, suba. Sané mangkin rasa bengkak titiang, Beli. Ngiring jantenang sang sapasira pinaka duratmaka. Makelo pesan Paman ningalin gelah. Paman sampun gelah. Nénten. Yén gumanti nénten lali titiang ring. Minab tan sida tangkil ring awak. Putran gelah. Icening ayu Paman Ija. Inggih. Meneh putran gelah Ija, icening ayu. Tibanan tani, tibanan ibuné. Pang sida I Déwa nyentang buka jani. Ibuné maarpi mai ka pajalakan sing sakata kayu ibuné. Sangkaning Kemana aku titiang? Ibu mangkin nitah pangabih. Mangda prasida nyingidang sikian titiang. Duaning ibu dados rabi jejarahan, bisa pajalakan. Amat tepung piper sing ada kayun ibu nak rabi mai. Sakéwalané jani kéné. Mumpung sakit kayun ibu nak kaliwat. Ibu lakar matakon ka pinak semeton I Déwa né. Putran ibu. Jalan buktiang jeg makejang. Pamekas cening ayu. Uling mara masih Déwa uli sajeroning garban ibu. Ibu sing taén nuturin aké buka I Déwa né jelék-jelék. Né jani melahang I Déwa matur kapining ibu. Dormaning suba jak liya buktiang nyaksiang né jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah? Paman Agung, Ibu. Nih, buin besik nih ibu matakon kapining I Déwa. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajahin I Déwa ngléak, nah? Ih, Paman Agung, Ibu. Éngkén, nyak masem. Nyajang sana. Liak-liak cara lipi gadang bau kudan ibané, oh. Madarsana waké ngidih kapining iba. Pang sida ja ngorin putran-putran gelahé rahayu, dong né kéné-kéné bang iba pepelajaran. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba mantongos. Dong, getih wakéné sedot iba, kanti waké berat. Wah. Eh, legu. Liwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing nginget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekaning teka, dong musuh. Yan titiang. Éling Palungguh Cokor Déwa punapi menika duké riin. Paman, Paman Arya Bang, né jani putran-putran gelahé upakira kéngkén jén. Pang bisa ia makeneh madarsana di jagaté apa kabisan pamané, to nyén ajahin, kénten Palungguh Cokor Déwa, kénten titiang. Oh, béh, memonoh ibu, eh. Ah, bisa ngeliak dong, ngeliak lakar ajahin ibu pianak wakéné, yo. Nirdon pocol waké. Pang sida pajarakané melah luung. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai cara gelanggang. Mai nebak, temu nebak, paman iba ngamah. Sing madaya waké nang matra tepilih iba. Arya Bang. Aré sukaning awak kang itung laraning wong lén. Sukané telah kadi rasa pang cai nampetang, kuala ingetang. Duka lara pati buka bakal nyantos déwék cainé ingetang santos. Nah, da to lantang, waduh, barang-barang memarakan juang tegak benda juang. Woi, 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 woi. Lah, juang. Aku juang, kau ni apa? Dong tekaning teka dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah juari anak. Ruk jagat purané mula sangkaning cai nglahekané. Ipun pinaka manggalaning yuda, duk sané riin, Dwagung. Ampun, yang sejati titiang. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepak siku-siku niki ring pajarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibuné. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin tumudiang titiang mriki, pacang dagingin tim liman titiang. Wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi asapuniki sampun bikas koné. Titiang nenten trima. Cutet, Paman. Gelah niten angga buka, Paman. Keneh Paman ngudiang jelema nini. Keneh ngamatiang, keneh ngelalungin. Lautang kelawan. Duit dasar cai malaksana sing bisa. Né, né madan pala karma. Au dah ngris pajalan cai né jani. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini ci majuang. Hei, hei, hei. Rubicon-é, Rubicon-é, daging, Bagong, daging, Rubicon. Hei. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini periksa mesti pos dari. Ngelah, ngelah, ngelah. Daging, lalu. Jelé kang gumawe, ala kang tinemu. Baik, para penonton Pencerah Seni yang berbahagia, demikian telah kita saksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong. oleh Sanggar Kanti Budaya Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan pada malam hari ini juga telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, beserta Ibu Putri Koster. Kami ucapkan terima kasih banyak yang sudah menyaksikan pagelaran drama gong Duta Kabupaten Bangli pada malam hari ini. Dan selanjutnya acara kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Kami mengundang para penabuh juga untuk bisa bergabung untuk mengikuti sesi foto bersama. Iya, terima kasih.